Mapagdadala ganita ti posibleng epekto ti andap kada iti mulang nga nantateng iti probinsya iti Benguet kas kuma iti Atok. Ken kasamad kada iti kabangibang nga lugar. Dito iti po pailang iti agtutuloy nga panagbaba ti temperatura. Ngem anya kadi ti andap. Apay ginkasano nga mapaspasamak daytoy. Ti andap mga kabombo wenno daytoy na maawagan nga frost ket epekto iti nalamang klima. No bumaba ti temperatura iti 0 wenno sideg iti 0 degrees Celsius agbalin nga yelo wenno ice dagiti linnaaw wenno dagiti amor kadagiti bulbulong dagiti mula. Ikat gapo iti daytoy madadael dagiti tissues dagiti mula nga mangitunda iti panakatay dagitoy nang runa no mabilagan iti init iti agsapa. No saan man namatay dagiti mula tinalama ka klima ket mangitunda iti saan nga normal nga panagdakkel dagiti mula. Kadawian nga mapasasamang ti andap kadagiti nangangato nga diso iti probinsya ti Benguet. Kas kuma dita nay pasod iti Bukod, dita nay pasod iti Mangkayan, atog ken Damapay, ken iti dadung mga lugar sa jay Mountain Province. Mapaspasaran daytoy nang runa iti parparbangon. Daytoy iti maysa nga phenomenon nga mangituntunda iti basbasit nga apit ken panakalugi dagiti mannalon. Ngem ti angin met ti maysa kadagiti depensa dagiti farmers. No naangin gamit ti panawan, saan nga agbalay dagiti moisture kadagiti bulbulong. No naangin gamit ti panawan, saan nga agbalay dagiti moisture kadagiti bulong dagiti nateng, ken saan nga tumangkad dagitoy kas yelo. Ngam ti maysa solusyon nga aramiden dagiti mannalon tapno malabdan ti epekto ti andap ket tinasapa nga panang sibug ken panagaramad da kadagiti sprinkler kadagiti mulada iti parparbangon. Pabanit daytoy ket saan nga agtalina dagiti linnaaw kadagiti bulbulong dagiti mula ken marunawan sa sakbay dagiti tumangtangken nga yelo sakbay nga agsingising ti init iti agsapa. Kadagiti naglabos nga aldaw sumagmamano madten nga garden iti nagduduma lugar dita nay Atok tinapigtaran iti andap. Sigon met iti Department of Agriculture awan pay tinaawad nga report signan iti epekto ti andap kadagiti mannalon. Ngamin paramnaman tinasa nga ahensya agtultuloy iti monitoring dagitoy kontra iti andap tapno matulungan no adda dagiti mapigtaran. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines, ibagami ni Bombo Alfred Pudsog and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!